Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethanponji abang neli Sami Sermilin Terapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphanta kardom pipajir-iklo, kardom. Monsing Hanse akulat me chopidet. Kopai keme kaheno arni kevang badu ta chipu thekthe. Monit akai along kevang keme arni ta do, kaheno arni ta do. Komantu tong keme kaheno arni kevang pone badu ta chichinine. Sonsi pini niphai sirkep Vosik achiklo Bhomkuru arni pherangke pen kahumri dam ahut Socheng constituency kaparlo Vothatlangso Longri Terang arong amekar Monsing Hanse akulat kopi koson pen lone patuve ajo porphai krehini lapen porphai isi apor malom me chopidet. Pherangke pen kahumri dam ahut kulat ahemphu mate Monsing Hanse ahem achor a-osomar atum mekkri meklang pensi cho thekthe jun-i thekthe anpinlo. Athe labangso kulat pensi hem rit ta kachelang-i. Monsing Hanse ahin pen nangkachethandun ateng ke lakh throkbak ason amung kedo-an pen laso kulat along doji pusi nangchethandun. Lasi alanglitum kesung kachetong nangkok pen ajok KAAC along kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang pen danglok MLA Rupsing Teron lapen local MAC Headsing Rongphar alanglitum kethe keding atum do-an aphan kesung kachetongvek Monsing Hanse ahem asor atum nangrapdunvek tha pusi choningripon pado. Monsing Hanse apo amen lake Chinthong Hanse, apei amen Amphu Sinarpi, Vothatlangso Longri Terang arong. Amri pen Longsing Bongrung nangkelo abirta, The Leading Site News. Nangli rong chethan-ikji ma? Oh, Longri Terang arong. Neli men Mon Hanse. Labangso dokan tuve, ko-an apor si me kecholong? Tuve ajo kita le exact bang kethan kita le di 12 baji ba 1 baji laso angbong si me kecho. Me kecho ke mane tong nanghang lapu ma mane nangli methang tong agom longdun? Ano kaprek si nangkehang. Mane ajo hala Ingti hem oso la borson nangsi chainong kekluk mane mena hem bang la chainong lutak dikine la biri ajo marso kekluk si la kami kecho thek lo. Asin dem ha na kang thu thu. Tangte labangso dokan along ke ko-an ba, kopipi ahormu si me kechopon longlo? Ante ko-an ahormu si kaluksan lo? Dak ke kadokave hisap et pute la aban abaki non bostu kedo pe ke 6 lakh bak tangka me cholo. Dak ahok si thandak nang. Fridge lok ta, deep fridge ta, 60 ba 55 so. Te wa kai si do pila. Ala ta 30, 35. So, mas to. Non apor bang nangli ahin pen kopi koson kamatha ke? Non kamatha bang ke, narok dak kethe ding num han la methang local DC aphan ta lo, pen MLA aphan ta choningri thulo. Alangli atum anta nangrapdun aphansi, neli ahin pen ke. Jat le ba, chethan pon sita alanglitum nanglangle pute nanglang bang si avedetpo so area ke po jat le. Neli ahin pen ke. Labangso dokan ke ante nangli ningkan ko-an pen lo kebitang ke? Neli 2006 pen lo. Ma neli sumar ako pen si bi bihek pen. Neli lo charlibom masi dokan chedobom, dobom si pini arni son chetong nangkoklo. La neli ha bihek pen ta dolo mati. Non kecho kejun punoi, school kedam kevang punoi. La kapaporhe ta lapensi neli nirbhor lo he ne veke, lapensi kabor-i pensi school apadun ajat lo neli. Si penap penap bang ke neli ta osomar school ketoidun kapadun bang ke hari ajhemela lo yo, kesung lo. Si la local MAC aphan pen la MLA aphan bang ke neli ta nahok pen sita alangtum nangchinghon asonte. Pini asap ovet pusita ba alanglitum aning sam pen nangchomatha asonte po jat neli chomatha bang ke. Neli akehong bang ke an ke neli thekthe lo. Aphrang manda neli laso party alongsi dodunbom, aro do pen ta aro klemdunbom akam bang ta. Neli ahin pen ke lasi thekchotpo alangtum aphan. Rat kethe keding atum aphan an sitame choningrilo. Nelitum adokan tubi koson pen koloni kopai kerang no joini mi nangchokijalo, lasi kethe keding atum an sitame dak nanghumri aphan, nangrat aphan si nelitum choningrilo, sar atum aphan sitame. Si nelitum laso dokan si ko-an ne kecho kejun pirthe athak osomar kapo he hem rit sita kachila. Untuk ve bang ke kopai lang no pen ajoine. me nangchopidet, lasi kethe keding atum an sitame nangrap tha, nanglang tha pusi neli Karbi Anglong arat kethe keding atum aphan ta choningrilo, nanghon pon tha, nangjinso pon tha pusi. Itum non koson nama kesung lo, lasi nangrap pon tha pusi choningrilo, sar atum aphan tame, local MDC, alangli sar aphan tame choningrilo. Non ma nangkapahumri aphan si choningrilo, tera pachohang lo lasi. Nelitum tobe koson pen koson ne, me nangchopidet ma nelitum chethek-un-edet. Angton chet abosti ta avepinlo, press ta avelo, hini ta dak dukan alo kedo ahormu an ke avelo, koson pen ne lukson laplo. Nelitum lasi non kosonsi nelitum osomar aphan kecho kejun koson ma. Lasi nelitum sar atum kethe keding atum tame nangrap pon tha, nanglang pon tha pusi sar atum aphan tame choningrilo. Ansi neli lam thengton koklo. Ta thekthe sitame iphivet sita phi atum aphan nangkeningri pidunlo. Nanglitum kethe keding atum ansose osomar aphan matha pen, mate kesung atum aphan rap pen pulote ansose mate ahirjume longpon thuji. Latum ko-an ne kesung kelak mane daksi isi achethe mate kedo asonlo. Dak pensi pirthe alanglitum kecho kejun kedo kethak pe ari pirthe mate osomar aphan keto kelang sitame dak dukan upor pensi mate alanglitum klempon bom dampon bom asonlo. Bonsitame tobe kopai kelangno alogot pen alanglitum kechetong mate kesung chetongdetlo. Bonsitame nanglitum kethe keding mate ansose Hetsing Rongphar, local MDC, ladak Longri mate Terang arong mate Mon Hanse mate Ronjita Hansepi aphan mekri meklang ven, Ronjita Senarpi aphan mekri meklang vendun vek tha sar nangli. Nangli ansose mekri meklang vendunlo pulote nangli kai along sitame nangli kesung pen jokponji. Lasi kesung abangphu Mon Hanse mate Ronjita Senarpi aphan kesung rap vek tha sar, pini penap amat nanglitum nangrap pidun tha. Lapen ansose, ansose jo hamphang asong an sitame latum aphan kesung kelak pen mekri meklang vendun tha. Nanglitum puthot ansose nanglitum aphan sitame arnam nangpanghon thunang pu ansi kangtonpon. Neli kaningje chokchedet tahai nangji apon. First class contractor Putol Parik tovar kasemar kesai oi ajok hithi ruivet lang ta chetharlap. Vosik niphai nerkep Chokihola Sanglang kehat RCC bridge along pen Merabhiti Deithor an kepaplapet mini highway kesemar kesai oi ajok hithi rui rui nivetsi ingje thang anpin. Nilip constituency kaparlo Chokihola, Koilamati, Panjan lapen Inglong arlok arat akenangji ason ilitum kachetoidun local MAC lapen MLA atum Inglong arat akar-i nangchinisi tovar dolong me lang ta sorkar pen kenangkipi nangpachingbarsi nangpibomlo. Kelong ason an kelonglo, bonta keklem atum atheke contractor atum amena atangka kepahin ke-ong muchot nangji pu pen arlong kosonsi kipivek nangji ma, pipe arkatera ko-ansi kipi nangji ma, pipe si ningkan pho throk nangkeledun nangji adim hithi rui rui nivet pen jongsi hingnolap pulote komatlo adai. Ilitum Inglong arat atovar keme kepu an ajak kedingdun longpo. Non lom Sanglang kehat RCC bridge along pen ha Deithor an tovar nangsemar pibomlo. Inglong arat ke tovar keme tiroidun longpo pusi ning kachepathe bomlo. Bonta Putol Parik amena ale kachematha lok ajok hithi rui nivetsi tovar ingje thai lasi local MAC lapen MLA lapen engineer atum lapen Nilip Mondol community atum adim an pale damra kasemar kepame buchotji aphan than pachinidunte mesenji pusi rong arat choningridun. Lo kacharli a-osomar atum aphan kacholangremji aphan kabor-i pu alam keklang. Kedamtang Vosik niphai pho Borjan constituency Hatoka havar pen Hidipi Mirjeng High School along an school kedun bom ahut Hatoka pen Hidipi Ram Bey arong adak hem kanghai adak avarsai cho-ensi pinsomar bangkethom pangthekthekthe atum Hidipi Mirjeng High School ingdeng sirkep lo charli bom osomar atum aphan kacholangremdunji aphan bor-i ponlo. Lam kekephovek a-osomar apo Bashu Dangkil pen laso alamthe aphuthak asopi pen chini ponlongsi kepho ahavar Ram Bey arong asor aphan akoi arvak ponlo. Lapen rong asar aphan sitame lamthe pachini damsi pupu angbong Hatoka SGB Babu Rongphar lapen Ram Bey arong asar atum pen chingki chingvai amei ingni ponlo. Bonta ram be arong amekar atum le lapuson asai langno kachomatha kali pusi hadak kachingvai amei along lamthe chepaklang pon. Nelitum Rambe arong 5 tarik jitu ghotona, laso nelitum atoka Adivasi asomar school kedun pen alanglitum jitu ghotona dolo, lasi laso ghotona ahut alanglitum nelitum Rambe arong aphan nangkekoi thap, nangkekoi phru. Lasi laso along nelitum non laso alam abang nelitum chingvai chingsai alo sitame non nanglitum aphan nelitum puthot dak ilitum Karbi Anglong adang mate dak Borjan along adang ilitum nelitum laso a-press meet chipi thuji pu nanglitum dak nanglitum neka Thekar News Live atum akorte ingdi, akorte atum aphan nanglitum sonsuri akang medo pen nanglitum kam cheu pen nelitum along laso press meet along nang nelitum nangchopha pen nanglitum kevang apot nanglitum aphan ta nelitum sonsuri ning aklong pen nanglitum aphan kardom nangpilo. Lasi lahelo nelitum laso a-press meet kepha nangkok athe lahelo, nelitum la mo aphi, nelitum la Adivasi along, Adivasi hatoka a-osomar mo aphi, nelitum just laso abodnam kavedet nangji, laso anongnam kavedet nangji pusi alanglitum, nelitum ho laso ahut 5 tarik ghotona lo, nelitum 6 tarik, 7 tarik nelitum laso ghotona along alanglitum nelitum arong vang-iklo. Lasi nelitum sitame nelitum dak rong isi, rup isi, kebi kethe, riso ejang atum aphan nelitum chepaklanglo. Alanglitum aphan la ingjir atum, nelitum student alangli ingjir aphan sitame langoi pulo palanglo. Sitame alangli dak arong kalidet. Lasi nelitum laso alam mo aphi sitame nelitum laso nongnam kavedetji aphan alanglitum aphansi nelitum puthot alanglitum laso a-press meet kapachipi, laso ne kachepachipiji aphansi alanglitum aphan puthot nelitum la alanglitum hanglo. Lasi kemesenji aphan nelitum mo aphi mane la Adivasi pen sitame Karbi pen sitame nelitum dorapet thakrapet. Lasi nelitum kemesen nangji ke dorarap nangji mo aphi dorapet thakrapet. Ne chisuisedet nangji laso aphan mo jati birodhi ta, jati birodhi ta nangdokok tahai. Mane mo lason nangdokok na pusi nelitum alanglitum aphan ta laso along nelitum press meet nangpachethanji aphan. Aning alanglitum laso pachethanji aphansi alanglitum aphan ta nelitum hanglo. Lasi non alanglitum non kephovek a-oso ta nangdunlo, apu ta nangdunlo, lasi lahai api apu non ahokpet alam kachini aphan alanglitum aphansi nelitum laso press meet pachethanji aphansi alangli apu aphansi non pachethan pangchengpo. La apu abang ke lahelo Basu Urang niki? Daniel, Basu Daniel. Lasi alanglilo, dak lake alangli asopilo. Labang ke hidipi ha, ene Mirjeng school si alangli dun. Lasi laso school kedun ahut si jitu ghotona lo. Lasi laso ghotona nelitum asor aphansi nangkoilo, lasi nelitum ahut laso ta chepaklanglo, chingvailo, chingsailo, lasi nelitum asor kali pu alanglitum ta dak nelitum aphan chingvai chingsai pensi, si lahai alam chidonsar pensi, ako lasi nelitum puthusi press meet abang chepaklangdet si ne pusi alanglitum aphan puthot hangsi pini tarik 9 arnisi alanglitum aphan hanglo, lasi non alanglitum laso alam kapachethanji aphansi neli alangli apu aphansi amen thanpon, lasi la ka ane jitu ghotona alam ke lahelo. Lasi mo aphi nelitum Karbi Anglong along sitame mo aphi chepaklangkledet pulote nelitum aphan sitame akechok kesi nelitum aphan dobomji. Lasi mo aphi jitu laso aghotona jitu keklem abang, kechoklem abang sitame nelitum mo dak asikrung pen sitame nelitum laso asomar mane abatai batai nelitum arong aphan nangkekoi thap, nangkebok thap do-olo. Lasi mo jitu nelitum laso aso latum kamno kachoklem lahai osomar aphan mo nelitum neplong cheklo pote nelitum asikrung pen nelitum bisari. Lasi nelitum okor nelitum arong det kali, ke bisari ke nelitum la rong phli rong pho nelitum don sitame kedamtanglo. 7 tarik along chingvai sitame nelitum lahai along agreement che-endetlo, chepass pass pondetlo, lasi mo nep along chek sitame nelitum latum aphan ke asikrung pensi bisar ponpo. Lasi lahelo nelitum abangke mo lasi tiok akorte ingjir atum sitame laso akam kaheno dak akam abangke neli ahin pen, nelitum Rambe arong neli Chinthong asarlo, Rambe arong arpu abang neli Chinthong asar, lasi neli ke dak nelitum a-area angbong sitame tiok akorte atum sitame kaheno dak akam abangke choklem dundedet si keme. Lasi la school osomar pulote ingjirlo, ingjirlo, isopilo lapusi chematha dun nangji. Lasi la kam no abangke tiok seta choklemji abang abangke aning matha dundedet nangji. Lasi mo nelitum dak Rambe arong pen sitame, dak rong phli rong pho pen sitame nelitum asikrung pensi mo alangtum aphan bisarji. Lasi neli lam pen ke la press meet chipi along abangke neli ahin, neli ning aklong alam abangke nelitum la-an pensi, neli lam ningje pensi, lam ingtonjong. Ana chingvai ke Pupu Rong asar. Oh, do, do. Pupu Rong asar ta do-iklo. Babu ta do-iklo. Babu Rongphar do-iklo. Lapen nelitum dak rong asar dolo, alangtum Adivasi, alanglitum ta dolo. La alangliphan arjulo, neli ke Babu Gaonbura arong si dodun pulo si la alangli Babu Gaonbura aphan si, SGB aphan si hanglo, lasi alangli dolo. ক'বচোন, ঘটনা কেনেকুৱা হ'ল আৰু? ঘটনা মানে, স্কুল আহি থাকিছে ছোৱালী, আৰু ৰাস্তাতে অহা সময়তে তিনিজন ল'ৰা আছিলে, খেদিছে, কৈছে, "ৰখিবি, ৰখিবি," কৈছে। তেতিয়াবিলাক ক'ত ৰখিব না, ছোৱালী মানুহে ক'ত ৰখিব? তো এইবিলাক খেদিছে, খেদা সময়ত এইবিলাক বেগ চেগ চব পেলাই কিনে মানে পলালে। তো আমিও ডিমাপুৰ যাবলৈ ওলাইছে, কেলে খৰি চৰি লোড কৰিছে না। তো কান্দি কান্দি কিনি আছে ছোৱালী। তো কান্দি কান্দি যোৱা সময়ত কি হৈছে আমি সুধিছে। নাই, এনেকা তেনেকা খেদিছে। কোন জেগাৰ পৰা কৈছে তো নাই, ধুলি লাম্বা ঘৰ ওচৰৰ পৰা কৈছে। তো আমি বি গুচা, আৰে স্কুল যোৱা ছোৱালী কেলে খেদিব লাগে কৈ কিনে আৰু আহিছে, বেগ চেগ বিচাৰিছে, পোৱা নাই। তো নোপোৱাৰ পৰা আৰু আমি 5 তাৰিখ চামতে গামবুঢ়া ঘৰ একবাৰ আহিছে, মানে ছোৱালী একটা খেদিতে আমিও খং। তো গামবুঢ়াক আহি কিনে গামবুঢ়াৰ ওচৰত জনাইছে আমি গামবুঢ়াক। তো গামবুঢ়া কৈছে, "ঠিক আছে, এই 7 তাৰিখ আহিবি, মিটিং কৰিব, চব ল'ৰাবিলাকে জমা কৰিব।" তো গামবুঢ়াবিলাকৰ লগতে আলোচনা কৰিছে, "আপুনি চিনে নেকি?" কৈছে, "নাই, আমিতো কেনেকে জানিব, ছোৱালীবিলাকে জানিব।" তো ইয়াতে ল'ৰাবিলাকে জমা কৰিছে, তো এইটোতো ইয়াত ল'ৰাবিলাক নহয়। তো এইটোতো ক'ব যাইছে বোলেতো আমাৰ ৰামে বস্তিকে বদনামে কৰিছে, এইটো বস্তি ল'ৰা নহয়। তো এইটোৰ পৰা এতিয়া আপোনাৰবিলাক মাতা হৈছে, আমাৰ ইয়াতে আলোচনা কৰিছে চবেই বহি কিনে, এইটোতো আমাৰ বস্তি বদনাম কৰিছে। তো বাই চান্স এনেকুৱা স্কুলীয়া ছোৱালীবিলাক হ'লে কি হয়, আৰু কোনোবা এদিন খেদিছে বা ধৰিছে ক'লেতো কোন বস্তি মানুহ হ'ব দেই? যিহেতু আমাৰ ৰামে বস্তি মানুহ, আমাৰ হাটকা বস্তি মানুহ মিলি কিনে এইটো দিন আমাৰবিলাক কি বিচাৰ ল'ব লাগে, তদন্ত ল'ব লাগে, আমাৰবিলাকহে ল'ম আৰু বস্তি মানুহ মিলি কিনে। কিন্তু এইটোতো একচুৱেলি এতিয়া যিটো হৈছে ঘটনা, এইটোতো ৰামে বস্তি বদনাম কৰাহে হৈছে ক'ব গ'লে। আমি চাইছে, বিচাৰ কৰিছে, ইয়াৰ মানুহ নহয়। কেলে ৰাস্তাতেতো চব মানুহকে অহা যোৱা কৰিব লাগে, খালি ৰামে লাগে একলা ৰাস্তা নহয়, হাটকা লাগে একলা ৰাস্তা নহয়, ৰাস্তাতেতো বাৰ কিচিম মানুহকে অহা যোৱা কৰিব। হ'লে বি ৰাস্তা যোৱা সময়তে এনেকে বদনাম কৰোঁতে তো ৰামবে বস্তিৰে আছে, ৰামবে বস্তি বদনাম কৰা নহৈছে না হোৱা নাই। হ'লে বি আমি চাই আছে ৰামবে বস্তি মানুহ নহয়, বিচাৰ লৈছে আমি এইবিলাক। আচ্ছা, এইটো খেদাটো, এনেইতো খেদাটো মানে ৰখা চিষ্টেমটো মানে সুধিব এনেকা চিষ্টেম না, না এনে খেদিছে? ৰখিবি, ৰখিবি কৈছে। ছোৱালী দুজন আছে, তো দুজন ছোৱালী, "ঐ, ৰখিবি, ৰখিবি" কৈছে আৰু আমাৰ ভাষাৰ পৰা মানে বেয়া বেয়া কি কি কয়, সেইদৰে কথাটো বুজে তো না, ইয়াতে থকা লোকেল ছোৱালীবিলাক হয় না, এইবিলাক মানে ৰখিবলৈ কাৰণে খেদি কিনে যাই কিনে একদম বীৰেন লগাই এইটো ঘৰ নাপहुঁচা আগে তক বি খেদাইছে কৈছে। তিনিজন আছে। হয়, তিনিজন ল'ৰা। এইটোতো আমি বি দেখা নাই, কেনেকুৱা ক'ব। এতিয়া ছোৱালীবিলাক বি ভয়ৰ পৰা পলাইছে, তাইবিলাক বি নতুন আছে না, এইটো চালে ইয়াতে এডমিশ্যন কৰিছে না নাৰ্ছিংতে। তাইবিলাক বি ইমান তো চাই থাকে, কেনেকৈ চাই থাকিব? ছোৱালী মানুহ হয়, ভয় হ'ব, তাইবিলাক ভয় না নহয়। এইটো ৰাস্তাই যায় ন? হয়, এইটো ৰাস্তাই যায়, আলাগ ৰাস্তা নাই তো। মাৰ্জিং ৰাস্তাটো এইটোৱে আছে আৰু ইয়াতে পৰা আহি কিনে এইটোৱে ভাগ হ'ব, তুলিৰ আমাৰ ঘৰৰ পৰা ভাগ হ'ব, আৰু নহ'লে চিধা যাব লাগে, ইমানেই আছে ৰাস্তা, আলাগ ৰাস্তাটো নাই। আৰু ঘৰৰ পৰা স্কুললৈকে কিমান দূৰ আছে? ঘৰৰ পৰা স্কুললৈকে পঞ্চায়তো 7-8 কিলোমিটাৰ হ'ব নেকি? নাই, বেছি হ'ব, এইটো ৰাস্তাটো 6 কিলোমিটাৰ হয়। আৰু এইফালে তাৰ 7-8 কিলোমিটাৰ ধৰ আৰু। আৰু মৰ্ণিংতে কিমান টাইমতে মানে এনেকুৱা ঘটনা হৈছে? ক'ব পাৰিব? এইটো ঘটনা হোৱাটো ঘৰৰ পৰা কিমান বাজি স্কুল ওলাই আহিছে? 6 বাজি স্কুল ওলাই আহিছে। ধৰ এনেই ইয়াতে পঞ্চায়ততো 6:30, 7 বাজি এনেকা আন্দাজতে হ'ব আৰু। আগতে এনেকা ঘটনাটো হোৱা নাই? আগতে বি হৈছে কোৱাটো শুনিছে, হ'লে বি এতিয়া নাদেখি কিন্তু আমিও ক'ব নোৱাৰে না, কিন্তু শুনাটো শুনি পাইছে। হ'লে বি হাৰ হামাইছে, খালি ৰামবেৰহে বদনাম। খালি এইটো জেগাতে? হয়। মানে ৰাস্তাতে। তো ৰাস্তাটো খালি ৰামবেৰ লগালে ৰাস্তা নহয়, তো বৰ্ডাৰহে গিৰিছে তো না। তো বংলং আৰু ৰাস্তা না ৰাস্তাটো। তো ৰাস্তাতে আৰু বি হৈ কিনে আজিলৈ বি কোন বি কমপ্লেইন দিয়া মানুহ ওলা নাই। হ'লে বি মইতো ছোৱালীৰ ওপৰত মৰম আছে তো না। নাই, যি হ'লে হ'ব, একবাৰতো যাই কিনে এটা বুজাবুজি হিচাপে কথাটো কৰিব লাগে। সেইটো হিচাপৰ পৰা আমি আহিছে আৰু। দেখিব লাগে, একে বস্তি মানুহ নিচিনা আছে। Pini abirta lapu-an si kangton pon iklo, nanglangdun ikbom tha The Leading Site News. Dome thakme, kardom.